Iesu breninef. Rhoes y doethion neu anrhegion wrth ei breseb ar y gwair, a'r athus a miras hidan, llawer trysor i fab mair. Cawn ein moliant uwch ei breseb, mae'r gogoniant ar ei wyneb. Wyneb Iesu breninef. Dwyd angylion gyda dynion, ef yw'r trysor mwyaf fri. Athra'r hodiom lwybrau doiar, Iesu Grist fo'n brenin